Tervist, minu nimi on Taavi. Minä olen Maria. Ja vaatame üle tähtsamad tehnoloogiauudised. Nüüd, kui tehnoloogiamaailma suured tegijad on oma parimad telefonid lanseerinud, on kõik pilgud taaskord pööratud Apple'i poole. Kuigi uue telefoni disain ja sisu on salastatud, hakkab sügise saabudes järjest enam infokilge avalikkuse ette lekkima. Seekordne leke pärineb Apple'ile metallist korpuseid tarnivalt Taiwani ettevõttelt, kelle sõnul saab uus iPhone klaasist korpuse. Apple on klaasist korpuseid kasutanud iPhone 4 ja 4S mudelite puhul, kuid alates iPhone 5 asendas ettevõtte klaasi alumiiniumiga. Uus iPhone lanseeritakse kõiki teelduste kohaselt juba käesoleva aasta septembris. Google on viimaseid lihve andmas oma uusimale Android-tarkvara versioonile Android N ning küsib nüüd inimeste abi ametliku nime väljamõtlemisel. Ettevõte on eelmistele versioonidele nimede andmisel kasutanud maiustuste nimetusi ning tõenäoliselt kuulub tulevane nimetus samasse kategooriasse. Ei ole muidugi välistatud, et Google on nimetuse juba ise välja mõelnud ning vaatab ka nüüd, kas tulevased kasutajad tulevad samasuguse nime peale. Kui soovid uuele Androidile nimeandmisel kaasa lüüa, leiad linki Google'i nimeandmise keskkonda video alt. eBay koostöös jaemüügiketiga Maier avasid esimese virtuaalreaalsus kaubamaja, kus soovijatel on võimalik kodust lahkumata ostelda nagu päris poes. Maailma esimese VR-kaubamaja valikus on rohkem kui 12 500 toodet ning nende nägemiseks ei ole tarvis muud kui paar eurot maksvat Google Cardboard VR-komplekti. Meeldiva toote leidmisel saab selle hõlpsalt lisada ostukorvi, kuid maksmiseks tuleb VR-maailmas siiski väljuda ning tehing eBay rakendust kasutades lõpule viia. Ja nagu ikka, tähtsamaid tehnoloogiauudiseid vaata tehnoloogiaportaalis digitark.ee.